South Africa, a democratic country with multiculturalism, diversity, and a range of colors which make the Rainbow Nation. But it wasn't always like this. Over 15 years ago, groups of young people gathered together to fight against a regime that oppressed their nation. Violence broke out. The apartheid regime, in essence, translated into an abuse, a gross human rights violation. It is seen as a crime against humanity. It broke down South African society into different racial groups, and depending upon which group you belong to, you could only claim certain benefits of citizenship. Bra Cobra was one of those young people who experienced the oppression of the white government which was in power. Besingaphili ngemeko efanayo okanye enxamnye nalamabhulu. Bene-privileges ezininzi and esibulala, esitotharisha, esenza zonke izinto ezibuhlungu. Bebephila njengothixo basemhlabeni kuthi. They were not treating us njengoba singabantu. Bebesitreata as if sizezinye izilwanyana. Majority of the population, the black majority, did not have those rights, those benefits of the right to quality education, quality healthcare, and so forth. Political parties and their army wings were formed to put a stop to this cruelty. Ndaye ndazimanya neqhina lomtshato ne-PAC. Ndiye ndajoyina ngaloo nyaka ka-1986 i-APLA. Eli gama lithi APLA lithetha ukuthi Azanian People's Liberation Army. It's an army or a military wing ye-PAC. Mission ye-APLA ibinye, ibiyeyoba sikhusele isizwe sethu. These armies went on exile to various African countries where they trained and formed like-minded brotherhood. Kukho le nto uyoyifumana into yokuba sithi xa omnye edibana nomnye kuphakanyiswe isandla kuthiwe izwe lethu, omnye athi iAfrika. I-aim yokuqala is to rally and unite the African people under the banner of Africanism. Secondly, terminate white settler minority domination. Thirdly, project an African personality. Fourthly, unite Africa and establish an Africanist socialist democracy. The APLA group camped in Tanzania. Besitreyinela into yobana siza kubuya sikhulule eli lizwe ibe yimfazwe. Everyone expected the civil war that's going to break out and there's going to be violence and fighting and so forth. Kuye kwanqandwa, kubethwe impempe yoba masibuye kwezaa nkampi besikuzo, sizojoyina, makubekho uxolo, kubekho le nto bathi ke inkululeko yabo aba bafundileyo. Our transition was really negotiated. It was a negotiated settlement between the African National Congress, the Inkatha Freedom Party, various other role players and the National Party at that stage. And with that negotiation and that transition, the overarching theme was reconciliation and forgiveness. The only way in which Bra Cobra can acquire knowledge is by educating himself. Thina siye sasacrifice ngoba okokuqala singafundi, okwesibini singakwazi uba singasebenzela abazali bethu. Bra Cobra did not have the qualifications that the new democracy required in order to pursue a career. Bendingenayo enye ichoice ngoba nabazali bam bandizele, bebejonge something kum. Xa kuvele ke ngoku amathuba njeya, mandiwasebenzise, ndaintegrate. The new leaders of the democratic country joined the National Army with the soldiers of the liberation and formed the South African National Defence Force, also known as the Peacemakers. Ndandingenalo nolwazi lobana ekugqibeleni kungenziwa umdibaniso wale mikhosi ibisilwela inkululeko nomkhosi ebekhusele ingcinezelo yabamhlophe kwilizwe lethu. Bendiba elam ikhaya ndifuna le minyaka lizifane namanye amakhaya, nabazali bam bayazi uba bazele umntana, bebengazelanga nje ubaqa. Once again, Bra Cobra headed for the fields, doing the only work he knew how. This time, the struggle was to make ends meet. Akumnandanga ushiya ifemeli yakho ngasemva, kodwa kuyo yonke loo nto leyo umvuzo esiwufumanayo awusanelisi and iintsapho zethu azilifumani olathando. Many of the soldiers complained that they were underpaid. Xa sibuya asibuyi nanto njengabantu abavele uphangela. Ndigule mna ndiphaa kulaa mkhosi ngokutyiwa ziingcongconi kumazwe besiphuma kuwo eAfrika, siyosebenza kuwo sisenza uxolelaniso. The Military Medical Board declared him unfit to continue serving as a peacemaker. The army saw it fit to lay him off. Suddenly, he was left with nothing. Awuthi ukujonga ngoku ithi into ohluthayo makahluthe, olambayo makalambe. The government does not support Bra Cobra in any way. To them, he is just a number. Mna ndibuhlungu kakhulu yinto eyenzekayo ngoku bazibona sebekwiiposts ezi-high, balibala into yoba ngobani aba bababeke phaa kulaa ndawo bakuyo. Human beings are funny things. Once we have power, we don't really want to let go of power. Sineziva amanye amakhaya asalila nangoku, kukho amangcwaba angaziwayo abangekabuyi amathambo wabo bantwana ababeyolwela inkululeko. Ephaa kulaa ndawo njena engurhulumente, ungurhulumente ngenxa yokuba igazi elininzi liphalela. You have the cycle of violence, of action and reaction being perpetuated. Thina bantu ababesemsini akukho sibonelelo esinaso. Sisuka ngaphaya sahlala iminyaka sisilwa inkululeko uba makukhululekwe ngumntu wonke kuzokwazi uba sixhamle ngokufanayo, kodwa ngoku si-survival of the fittest, elimination of the poor. It is evident that the banner of brotherhood that the heroes of the struggle hung with pride has been veiled with greed and self-empowerment. Kwathina bayasiyuza, funeka siphinde sibavotele. Now we are 16 years on into our democracy, and still we have lots and lots of issues that dictate. Imeko ngoku endiphila phantsi kwayo yinto yobana andisebenzi, ndixhomekeke kula malungu ombutho we-PAC. Ifemeli yam indilahlele izandla ekubeni basishiywe ngabazali. With no form of security, Bra Cobra still hopes that the government will someday remember the brothers they fought with. Ukuba ngaba urhulumente lo uphetheyo Besizabalazela yobana makaphathe kwade kwenzeka le demokrasi. Mayingabi phaa kuye qha, mayibe khona nakuthi thina bantu bebesemsini. The voices of unsung heroes such as Bra Cobra have not yet been heard. Ibe ngathi ukleyima udabi ngenxa yento yobana inguye urhulumente ophetheyo, kodwa ephandlena unyuswe sithi thina sibe zizitepsi zakhe, ngoba ngelaa xesha thina siyalwa, bona bayafunda. A democratic country, yet those who abuse capitalism still oppress the ones who have no means. Isicelo bisusuba noko urhulumente makabe ne-contribution kuthi. Everyone within South Africa's borders belongs to it, and everyone is entitled to the same benefits. Thixo mnye, sonke siqubuda kuye, sonke singabantu, we are human beings. Although he is fighting his own battles, Bra Cobra still maintains that he is proud to have been part of the struggle that led to the freedom our people now experience. Sizi-patriot, and patriot is someone who loves his own people and his own nation.